Dam maw Zomi mipihte, Public Voice TV, Zoland Voice TV, podcasting le Ithuai Numei program panin ah tuni-in ah a thakin khatvei hong mawk hi kung. Zoland Voice TV panin ah kei ka min Na Lian hi. Tuni Ithuai Numei program panin ah i gen nop thu in ah numei pasal hihna hangin ah zummawh vai tawh zawhthawhna cih thulu tawh tawm kikumsuk nuam hang. Numei le pasal hihna tawh kituambawl kideidanna ah zummawh vai tawh tuambawlna, kinopnehna, kisimmawhna pen a suksia mahmah khat ahi hi. Tua dan kideidanna, kinopnehnate i theih loh bawl a le a sawtsawt ciangin kisimmawh kibawlsiat nadingin meihol a cih tawh kibang hi. Kizawhthawh nopnehna cih pen mi khat i lunggulhna, lungkimna om lopi-in sepkhiat vevena, kampau pan bek tawh ahi zongin khutkhelhna, lungsim nawngkaisakna cihte a kihel hi. Numei le pasal hihna zummawh vai tawh kisimmawh bawlna i cih ciangin numei lam pai i muh ciang koi a pai ding, nang bek maw, kong kha thei dia cih ngal hopihnate hangin numeite in lungsim nawngkaina thuak thei hi. I gei-ah numei khat a om laitakin pasal teng zahmawh thu ciamnuih gen a, lungsim nawngkaisak, awlmawh lo, maingap man hi ci-a numei tungah zahmawh thu ciamnuih genin lungsim nawngkaisaknate zong kihel hi. Tua dan hopih ziau pasalte ngaihsutna ah bangmah ci kenteh, nidangin zong hih dan mah a i ciamnuih thei zel hi. A na la hi lo, maingap man hi ci-in numei khat lungsim nawngkaisak pen awlmawh lo, thupit ngaihsut loin ol ngaihsut ziau uh hi. Tua dan pasalte kiang panin ciamnuih hopihna a thuak numei khat in nopsa maw, nopsa lo cih pasalte in zong meltheih numeite kiang dothuai hi. Tua dan ciamnuih bawlna hopihna a deih numei om lo hi. Ahi zongin kim le pam in tua dan kampaute kisimmawhna danin ngaihsun loin ngeina, ngeina seh mahmah uh hi. Khat veivei ciangin tua dan hopih a thuak numeinu in deih kei leh kiphasak si cih danin mawhsak zaw lai hi. Hih gentehnate pen mitmuh theih pawlkhat bek hi lai hi. Lungsim pumpi simmawh bawlsiatna a thuak khate adingin a nungsangah hamsatna tampi nei thei uh hi. Zahmawh hangin simmawhna thuak nading pan kidop theih nadingin i tu i tate le khangthakte hoihtaka thuhilh ding kisam mahmah hi. Meltheih tua dan a khut tawh ahi zongin, kam tawh ahi zongin simmawh bawlsiatna a zang na muhkhak le tua dan gamtat luhek loh ding genhuai hi. Meltheih ahi zongin, tanau sung ahi zongin tua dan simmawh bawlsiatna a thuak a om a leh huh theih bangbangin huh huai hi. Mailamah hih dan numei le pasal neihna tungtawnin bawlsiatna tuamtuamte a kicing zawl in ah kento lai ding hi hang. Tuni-in ah Ithuai Numei program panin ah kong gen ding uh tua teng hi.